Pe, lengpi le anatong ho thulem ven, sopi. Matthew bung 20, chang 1 apat 10 ven. Lengpi le hi Juda te gam Palestine aseina ahi. Inneipu ti hi Jesu ama kiseina ahi. Juda te gam neipa tina ahi. Matthew bung 27, chang 37. Hichepa hi Jesu Juda te lengpa ahi tin ahetnau asunun aluchunga atah un ahi. Nikhat a siki lo dingin akihoupin ati hi khang khat a natong ding ahol tina ahi. Hiche khang chu BC 3000 noa khang ahi. Jesu pen gei hi themgao khang ahi. Hiche khanga natong masa ho chu khatna Samuel themgao, nina Ezekiel themgao, thumna Jeremiah themgao, lina Isaiah themgao. Amaho hi Jesu lengpi leiya gui masat ho chu ahitauve. Avei ninan, vai nungin apotdoh in, keithela tou ho jah a, nangho jong mo jenseh a naum ui. Lengpi leiya gakonun, adoldol nape nauvinge, ati. Hiva vai nunga atip ho hi Levi thempute ahiuvin, BC 2000, David khang le Solomon khang chu ahi. Athumvei nan, nilhah vaiche phat in lengpi lei neipa apotdoh in, ipi dinga mo jenseh a nadin u ham, atile, amahon adonbut un, eigoi ding aumpoi, atiuve. Hiva amahon asei u chu Pathen kadeipouve tina asei u ahi. Aman ajah a, kalengpi leiya gakonun ati. Hiva kon nukhah pen ho chu solchah 12 ho chu ahitauve. Amahon ahin tohpet nau hi Jesu thi jouva ahin tohpet u ahi bep e. Amahon nikhat na alo u chu siki ni ahi. Siki ni chu tui le lhagao aseina ahi. Hichu chonset suhbeina dinga Jesu mina baptize chan chu ahitai. Solchah bung 2 chang 38 apat 40 ven. Solchah bung 10 chang 43. Ama min vanga ama tahsan chan chu achonset suhbei a um ding ahi tia ama thudol chu themgao ho jousen ahettohsah soh kei u ahi. First Peter bung 1 chang 10. Hiche huhhingna thudol a chu themgao hon gutchu tana suhtoh, gutchu tana ahol uva suhtoh sau ahi. Pathen in angai ho jouse hettheina pe cheh tan. Amen.